Gummi ætlar hérna að finna út hérna hvernig við setjum þetta upp á skjáin en þangað til þá hlustið þar á mig og horfðu á mig það ekki slæm sjón en ég ætla að fá að tala aðeins við ykkur markmiðsetningu sem að alveg ótrúlega mikilvæg í öllum íþróttum ekki bara fórfinni til þess að auka líkurnar á því að þú náir því sem þið langar að ná þannig að við fara að síða hvernig hefur það því að maður fær oft svona svolítið viðþóru frá fólki, þú veist, hvernig hefur það eitthvað að hérna, skrifa eitthvað mér á blað eða setja sér eitthvað markmið og jafnvel hingja upp á vegg heima. Hvernig er það einhvern veginn að fara að bæta framhjöfstöðuna mína í bóðum? Eða byggja upp sjálfstöðstöðum mitt, eða metnaði minn, eða bara áhuga minn á íþróttinni. Ég ætla aðeins að fara í hvernig allt sem hann virkar og hvernig síðan maður setja sér góð markmið og hvað maður þarf að hafa í huga þegar maður setja sér markmið. Hefur einhver hérna í salnum sett sér einhver markmið? Bara núna tala bara lítil eða smá, það ekki verið hvað. Þú hefur sett þér markmið? Hvað, manstu eftir einhverjum markmið sem þú sett þér? Ég sett með markmið og ná prjón á hjóli. Það rándýrt markmið. Og náður því? Ok, ok. Hver? Það við með metnað að þetta stráka sjálfum. Nú kannski komið lengra til margir aðrir áttara strákar hérna á hérna í sinni íþrótt sko og kannski fyrir utan íþróttina líka. Það er ekki allir byrjar að pæla í sig svona ungir, ég get alveg sagt við það sko. Setja sér markmið og fara aðeins kannski einhver svona visualization pælinga líka en markmiðsetningin, ég horf okkur á sjónvarpins og ég sé einhverjum að læra hérna, en markmiðsetningin, yfirleitt þegar voru með eitthvað, þú veist allir að hérna, Nú er ég svona með svona íþróttasálfræðibakum og starfa sem íþróttasálfræðiráðgjafi sem er að vinna með liðum og einstaklingum, íþróttamönnum og íþróttasamböndum. Að hérna, yfirleitt ef það eitthvað svona íþróttasálfræðiprógram eða hugaþjálfunarprógram sem ætlað að bæta sjálfstraust eða bæta frammistöðu eða einbeitingu eða eitthvað, andlegan styrk svona mental toughness, þá yfirleitt inn í þessu prógrami kennt viðkomandi að setja sér markmið. Það markmiðsetning er eitt af svona fjórum stærstu atriðunum í hugarþjálfun. Þú veist, þú ert með markmiðsetningu, svo ertu með svona streytustjórnun, að læra að höndla pressu og streytu og kvíða og svona. Svo ertu með hérna, sjálfstala að læra að hugsa og tala jákvætt við sjálfan. Og svo ertu með hérna, svona skinnmyndaþjálfun, svona visualization. Þetta er svona fjóri stærstu sem maður sér aftur og aftur og aftur vísa í rannsóknum. Sýni bara svart á hvítu og þetta bæti framistuðu eða hjálpar viðkomandi að draga úr kvíða og fleiri. Það eru nokkrar mismunandi tegundir markmiða og það er mjög mikilvægt þessum fyrir ykkur að þetta að fara að setja ykkur markmið að setja ykkur ekki bara eina tegundir af markmið. Þessum fyrir ykkur að þetta að fara að setja ykkur markmið að setja ykkur ekki bara eina tegundir af markmið. Getið þið sagt hvað það sé hljóð? Smá tæknileg truflun hérna, en við látum það ekki stoppa okkur. Við látum það ekki stoppa okkur. Hérna, eins og ég var að segja, það eru mismunandi tegundir af markmiðum, og það er ótrúlega mikið að setja sér öll markmið. Þú veist, það er til, ef ég tek fyrsta, þá er kallað niðurstöðu markmið, sem er langt flestir einblín á. Þú veist, það er hérna, það er svolítið svona samanburð við aðra, það er þá að vinna, það er að fá medalíuna, það er að komast á verðlaunapallinn, það er að hérna, skora fleiri stig en andstæðingurinn eða fleiri mörk eða bara alveg sama hvað íþrótt við erum í. Og svo eru hérna til markmið sem eru kölluð frammistöðu markmið, sem eru aðeins sveigjanlegri markmið heldur en niðurstöðu markmið. Þau eru meira að einblína að ná einhverju ákveðnu getustigi innan einhvers ákveðins tíma ramma. Þannig að ég gef mér einhvern ákveðin tíma þar sem ég ætla að vera búin að ná einhverju sem er undir minni stjórn og ekki háð neinum öðrum. Eins og til dæmis að hérna, ég tók eitthvað dæmi að bæta skotipnum að sína 10-20% eða fara úr
hérna 500 stigum upp í 550 stig á í hérna einhverri bófumi, einhverri bófumi keppni. En svo ef við förum ef við verðum ennþá meira specific ennþá meira specific ég bara glæru 2 eða glæru 1 eða sem er. Að hérna að þá ef við erum ennþá meira specific þannig að við byrjum á niðurstöðu markmiðum frá efst svona þetta hérna til lengri tíma frammistöðu markmiðin aðeins meira specific svo félagsmarkmiðin alveg svona nákvæmasta sem þú getur haft það í rauninni þá það einbýna á einhver ákveðna hegðun eða einhver færdi sem að ég sem einstaklingur get sýnt eða undir minni stjórn sem að hérna ég þarf að framkama í keppni til að auka líkurnar á að standa með Og það getur til dæmis verið, þú veist, að því að reyna að taka dæmi sem voru specific fyrir bófumni, svona eitthvað sem ég hef fengið að kynnast í bófumni. Ef að, hérna, ég kannski með niðurstöðumarkmið og það áhrifur ekki að setja sig öll þessi til. Þannig segjum að ég verið með niðurstöðumarkmið að, hérna, vinna, verða Íslandsmeistari eða verða bikarmeistari eða Norðurlandameistari eða hvað það og ég með framustöðumarkmið að, þú veist, ok, til þess að ná því, það þarf ég að fókusa á að, að hérna, ná mér upp í, ná skorinu mér upp í svona konsistent að vera í kringum 550 eða jafnvel ofar eftir ákveða styrkleika mótum því upp í 600 sem eru bara fullkomi skor sko. Að hérna, en síðan á æfingum og í keppninni sjálfri þá ert þú ekki fókus á niðurstöðumarkmið sem að vinna ef ég er að vera með kepp í bófumi þá ég ekki einbindur á því að vinna. Ég hef ekki 100% stjórnmáði hvort ég vinna, því að það aðrir anstæðingar. Ég gæti skorað mitt besta skor, bara ná hérna 590 eða 600 plus, jáfnir. En ég stjórna ekki einhver annar gæti skorað alveg lengst yfir 600. Eru þú ekki sáttur við að ná þínu besta skori ever, þrátt fyrir að þú myndir ekki vinna, skil. Auðvitað, eru þú sáttur við að bæta þína bestu framistu? Meira getur ekki gert. Þannig að fókusin á alltaf að vera svolítið á þessum kannski í keppinni sjálfi á þessum, á þessari hegðun, þessari færði, þessari tækni sem ég þarf að sína núna til þess að auka líkurnar á að standa mig vel. En þá ég ekki í framtíðinni og ég komin á verðlunapallin eða að búa að klæða mig í græna jakkan skilur og eitthvað. Og af því að það getur fyrir að turpla henni. Og ég tek dæmi hérna eitthvað félagsmarkmið að þess að auka líkurnar mínar á að vinna, þess að auka líkurnar mínar á að skora hærra, þá get ég verið með frammistöð eða fyrirsmarkmið fyrir ekki að draga hægt og rólega við klikkum. Hljómar ógislega einfalt, skilur en oft þegar maður er kannski streita og það pressa og það mikið undir og kannski leikurinn í jafn með þetta, að þá getur maður oft farið að hugsa um einhverja óviðandi hluti, að þá þarf maður svolítið að minna sig á það hvað ég á að vera hugsa sem er að draga ekki of hratt eða ekki of hægt, fylgja minni rútinu, draga yfir klikkerinn og sleppa. Og annað markmið gæti verið að, og ég orðaði þetta viljandi svona, að standa beint með að bein í baki, í staðin fyrir að orða þetta að falla ekki saman. Þess, ég má ekki falla saman, þess að ég heyri mjög marga bókum með talum, að þú veist, þú skýtur að þú fellur úr stöðu. Þannig að standa tinnréttur eða standa beint með að vera, þú veist, þetta, þú veist, segja mig sjálfan sig að vera sterkur eða eitthvað minna þig á, hvað þú þarft að gera til þess að vera successful. En í momentinu erum við ekki að hugsa um niðurstöðu. Skiljið hvað er það? Það er hvað maður er að hugsa um hverju sinni. Stundum við viðeigandi að fókusa á niðurstöðu markmiði, ofta að leita eftir motivation eða eitthvað þess. En fyrir keppni eða í keppninu, þá erum við svolítið fókus á fyrirsvar. Það er hvaða hegðun eða hvernig ég þarf að sýna að framkama til þess að standa sig vel. Dragdæmi hérna úr hérna, Lísu í Undralandi, sem er á næstu glæru sem að Gummi flettir hérna á eftir smá fyrir ykkur. Frægt dæmi það sem að hérna, Lísa biður einhver köttum að segja mér hérna er það til að segja mér hvaða leið ég á að fara svo ég komist heim eða svo ég komist héðan fyrir ekki einu sinni heim, bara komist burtu héðan og þá segir köttin já, það finnum allt eftir ykkert þú vill fara og hann segir, það mér alveg sama já, þá er líka alveg sama hvaða leið ég velur Svo mjög frægt dæmi til þess að sýna hvað mikilvægt að hafa einhverja stefni. Af því að markmiðin gefa okkur einhverja stefni einhverja ákveðna af. Þú veist, langa þær að komast í landsliðshópi, að langa þær að keppa á Norðurlandamóti, að langa þær að keppa á EM eða, þú veist, hver er stefna þín?
eða langaði bara veist, ertu bara í bófum til þess að hafa gaman og eignast vini og bara hérna þú veist það að skjóta boga að gefa þér eitthvað ánægju frábært þá bara þurfum við að hérna læra einhverja hérna nýja brandara fyrir hverja æfingu og reyna að hafa þetta gaman og fíflast og tryggja að sé einhvern veginn gaman æfingu reyna að hvetja hópinn þá til að gera eitthvað saman og svo framvegis en ef markmiðið að ná árangri þá þarf maður kannski að nota aðferðir til þess að hérna hjálpa sér til við að ná árangri og hugaþjálfun og því markmiðssetning ógeðslega góð leið til þess að hérna til þess að hérna gera af því að ef maður hugsar líka svo þess að kannski áframhalda af þessu dæmi ef að við erum hérna ef við erum ekki með einhverja stefnu ef við erum ekki með einhverja tilgang eða einhverja leið að markmiðinu þá það svolítið svona eins og að þú veist bara fara til Bretland svo þú ert að keyra með stýrið hinn með og þú ert ekki með neitt GPS þú veist þú veist ekkert hvað þú ert bara týndur þú svolítið bara svona ráfandi og bara það já ég sé bara hvað gerist að meina þegar þú ert búin að setja það í markmið þú ert búin að brjóta það niður í einhverja leiðir hvað ég þarf að gera á hverri æfingu og hérna um hverri keppni til að auka líkurnar á að ég komist á einhvern stað þá fyrst nærðu einhverjum árangri allavega eigur líkurnar á árangri það verður að vera einhver stefna og eitthvað plan hvernig ég ætla að ná og eins og ég var að nefna á hann, hvað hefur það, hvernig virkar það að setja sér markmið eitthvað og skrifa það niður og hengja upp á vegg eða hafa því símanu sínu með tölvunum sínu eitthvað, hvernig virkar þetta? Það var gerð svona samantekt á fullt af rannsóknum, einhverjum sko yfir 500 rannsóknum í heildina sem voru að mæla hvort að markmiðssetning hefði einhver eða hvort hún hefði jákvað eða neikvað áhrif á framvistu. Og það voru yfir 500 rannsóknum, yfir 90% af þessum rannsóknum sýndu fram á að markmiðssetning hefur jákvað áhrif á framvistu í íþrótt. Og meiri segja fyrir utan íþróttaheiminn líka. Markmiðssetning er ógeðslega mikilvæg verið fyrir flestu fyrirtækin að pæla í. Það hugsa auglýsingadeild á DVF sem með eitthvað markmið að selja auglýsingar sem bara fyrir 20 miljónir í mánuði. Og það kannski einhver kvati, ef við náum því markmiði þá fær að fá starfsmennir einhver bónus eða eitthvað. Þá verum við skýra stefnu þannig. Ég hringi fleiri símtöl, ég vanda ræðuna mína miklu betur af því ég með einhver skýra stefnu. Það skiptir máli bara á öllum sviðum. Í fyrirtækjarekstri og alveg sama með íþróttum. Þannig að þetta er mjög áhrifarík leið til að bæta framvistuðu ef ég verður komin á það nógu oft núna. Ég er komin tvær eða þrjár glæður fram í tíman þannig að ég er komin á hérna, hvernig virkar markmiðssetningin. Anna. Að hún virkar eiginlega neitt, getur sagt með tvennum hóðum, með beinum hætti og með óbeinum hætti. Með beinum hætti þá hefur hún hérna á beinum athyglinni sem við búum til einhverja stefnu og inn í þessari stefnu einhver ákveðin hegðun og fyrir utan þessa stefnu þá einhver ákveðin hegðun sem skiptir með engu máli eða hefur engin áhrif á markmið. Þú veist, ef að stefnan að ná einhverjum árangri og verða afreks íþróttamaður, maður, þú veist, ná langt í einhverju, að þá inn í því, þú veist, kannski gott mataræði, góður svefn, góður félagslegu stuðningur, hugaþjálfun, skilur við á svona fleiri þættir, og inn í því væri ekki óholt mataræði að baka til 2-3 á nóttinni áfengi reykingar það ákveðin hluti sem ekki inn í þeirri stefnu og þú ákveður stefnu þannig að það er ógeðslega góð áhrif að yndir í gang það síður á trublokku og svo eigur þetta líka bara effortið sem hún setur í hlutin sem þú gerir og ólíklegt þess að gefast upp segna, þetta eigur þrautseina er svolítið svona að gefast ekki upp frátt fyrir einhverja erfileika á og þó að þú hérna lendir kannski í einhverjum meiðslum eða ert í einhverjum bara svo ég tekki eitthvað dæmi bara einhverjum fjárhagslegir erfiðleikar eða eitthvað eða hérna mamma og pabbi eru mikið í vinnunni þannig að það getur enginn skutla mér á æfingu þá bara ok, hvenær þeir stræta og ég þarf að finna út því skilja þannig að eigur þess að þrautsjö að gefast í gjöp sko. Og svo íta manni líka undir þróun nýra aðferðum til að bæta þú ert einstaklingur með skýr markmið er alltaf að leitast eftir nýjum aðferðum til þess að ná markmið þú veist okkur, ég verð að prófa þess að nýja aðferð þess að bæta einbeitinguna ég verð að prófa einhverja nýja aðferð þess að reyna að ýta undir jákvætt hugafar en svo með óbeinum hætti hérna að þá hefur þetta ótrúlega góð áhrif á sjálfstraust ofta fyrsta sem ég geri hérna,
þeir eru að vinna einn og einn með einhverjum skjólstæðingum og þeim finnst þeir vant að sjálfstraust eða við komum staði eftir að hafa rækt saman þeir hefur gott að byggja upp sjálfstraust þá oft fyrsta skrefið að setja sem mark og hvað langar þið að gera og hvernig ætlar að komast á þannig að ef ég með eitthvað langtímamarkmið eins og að hérna, verða Íslandsmeistari eða má vera eitthvað allt annað sem bara markmiðið mitt sé að veist, geta 10 dauðar uppbyggingar ég get ekki eina í dag ég set mér markmiðið að ná 10 dauðum uppbyggingum og ég byrja hérna, að fara í ræktina og ég tek hérna, eitthvað niðurtog og veist, uppbyggingar í einhverju teyju til að létta mér og eitthvað svona svo allt í einu get ég eina dauð uppbygging skilur þannig að ég bara herði ok, hvað er frá stoppum við að ná 2-3 Sér, hvað frá stoppum við að ná 4 þú veist, ég færði meiri trú á sjálfur þegar hún nærði þessu litla krepi í 8 langtímarki þannig að þannig eigur þetta sjálfs dregur úr kvíða ef þú setur markmið rétt að þá dregur það úr kvíð og leiði til betur fram ef að markmið of krefjandi að bara gjössana óraunhæft fyrir þig að það mjög ólíklegt að það drægi úr kvíða. Margir sem ég að tala um stundum að markmið geta auki kvíða eða ítt undir streik. Og það þá lélegt mark. Það þá bara gjössalega óraunhæft markmið sem að veldu við streik. Markmið að vera raunhæm en samt krefjandi. Raunin svo, gummið, við fyrir næstu glæru, að hérna, langflesti skrif ekki niður markmið. En rannsóknir sýna það. Bara það að skrifa markmiðin og hafa þau sjáanleg. Hvort sem þessi í tölvuninni eða vinnum ekki í tölvunni eða ert með það hérna á einhverju tjúst, mynd á skrifborðinni eða whatever. Ég var mjög góða, hérna, mjög gott dæmi dæmi sem að hérna, íþróttamaður sem ég var með, að hann var með hérna, setti mynd af einhverjum íþróttamanni sem að stóð fyrir einhver ákveðna hluti setti mynd á honum á hérna fossíuna sína á símanum af því að hann var alltaf að okkar síman og það og sá hann mynd af þessum karakter og það mynd hann á hvað hann átti að vera að gera og þetta karakter sem að fer snemma að sofa, þetta karakter sem með ógísla mikið metna, alltaf jákvæður alltaf svona góðu liðsfélagi og svo frá með þannig að það fannst mér líka svolítið góðu nálgun að hafa eitthvað sem minni mann á markmið kannski ekki texta, heldur jafnvel bara einhver einstakling og það eitthvað sem þið getur tekið til þetta. Og eins og ég talaði á það mikilvægt að setja sig bæði niðurstöðumarkmið, framstöðumarkmið og ferilsmarkmið, en fókusinn á að vera framstöð og ferilsmarkmið af því að þau leiða til þess að þú náir niðurstöðumarkmið. Besta leiðin til þess að ná niðurstöðumarkmiðunum, til þess að verða Íslandsmeistari eða fá medalíuna eða vinna eða skora fleiri stig en andstæðingum og þetta, að fókus á frammistöðu og fyrirsmarkmið af því að það það sem þú hefur stjórna. Þú hefur ekki endilega alltaf 100% stjórna á útkominu sjálf. Og svo meiri bæting þegar þú ert með eitthvað langtímamarkmið en brýtur það niður í einhver skammtímamarkmið sem eiga síðan að þyngjast stigvaxandi þegar það á líður. Það hefur komin á næstu glæri. Þá ætti ég að fara í nokkra svona kannski hagnýtingina af þessu. Nú erum búin að tala aðeins hvað mikilvægt að setja þessi markmið og hvernig markmið virka þess og hvað rannsóknir að sýnka markmið er góða áhrif á frammistöðuna, ef maður vill bæta frammistöðuna sína. Að það eru nokkra reglur sem eru ógeðslega gott að hafa í huga og einmitt skrifa niður til þess að hjálpa sér þegar maður er að setja markmið. Bara, ef þú ert að fara að setja það markmið, þá er ógeðslega gott að hafa þessar reglur til hliðsjónar til þess að auka líkurnar á markmið sé gott. Og gott markmið eigur líkundan að þú bæti frammistöðinu en það náverið sem á. Þannig að við förum í hvert og eitt stig núna á næstu glærum. Við ætlum að setja, þú veist, þegar þú ert að setja þér markmið, hafðu þau sértæk, specific, settu krefjandi raunamarkmið, settu langtíma og skammtímamarkmið, frammistöðu fyrir svo niðurstöðumarkmið, þetta búin að nefna. Svo vil ég, ekkert ég, þetta er rannsókn sem að, hérna, sýna að það mjög áhrifaríkt ekki bara setja þessi keppnismarkmið heldur líka æfingamarkmið þess að mæta á hverja æfingu með eitthvað markmið æfingamarkmið, eina æfinguna getur bara verið að sko, stilla siktið skilur við að finna út úr hérna eitthvað svona tæknilegum atriðum í tengt stillingum á bóðan það getur verið eitthvað hérna, æfingamarkmið fyrir þá æfing það getur oft farið heilmikil tími í það en ef það er vel gert þá getur haft mjög góð áhrif á framvistu
En það getur líka verið tengt einhver ákveðin skori, það getur verið okkur, ég ætla að fara á æfingu í dag og fyrir hvert einasta skot ætla ég að fara í gegnum rútínu. Það búa mér til einhverja rútínu á æfingu í dag eða ég ætla að setja mér eitthvað hérna, markmið að hérna, hitta eitthvað x oft í einhverja ákveðina tölu eða mér alveg sama hvað æfingu markmið bara því lappið á æfingu með eitthvað markmið. Af því við eigðum 90-95% tímanum okkur á æfingasvæðinu En svo hefur við kannski 5-10% af tímanum okkar á keppnisvæðinu. Það eins gott að nýta tíman á æfingasvæðinu í að vinna í einhverjum ákveðnum atriðum til þess að það yfirfærist síðan yfir á keppnisaðstæðum. Ok, skrifaðu niður markmiðin síðan. Hannaðu aðferðir, þetta eitt mikilvægasta skrifið, þetta sjöunda skrifið, eða sjöunda reglan. Hannaðu aðferðir til þess að ná markmiðunum. Það verður eitthvað plan, eitthvað aðgerra á því hvað þarf ég að gera dag eftir dag, vik eftir viku, mánuð eftir mánuð til þess að færa snær markmiðunum mínum og auka líkundar að ég komist á þann stað sem ég vil vera á. Það sennilega aðra mikilvægt. Svo líka einhver atriði þetta sem ég svona skauti yfir og taka til persónuleika og áhuga hvað drífur fólk áfram. Reyna að fá náttúrulega viðkomandi til að skuldbinda sig við markmið og kannski gera samning við sjálfa sig eða búin að setja það markmið að kveikt undir það og hérna ákveða einhverja dagsetningu það sem ætla að vera búin að ná það, þá ertu búin að skuldbinda þig og mjög mikilvægt líka að þetta komi frá einstaklingum sjálfum ég ekki að setja markmiðin fyrir ykkur skilja það að Gummi ekki að setja markmiðin fyrir ykkur það ógeðslega mikilvægt að markmiðin komi frá ykkur sjálfum bara hvað langar mig að gera hvað drífur mig áfram hvað finnst mér hvetjandi hvað myndi láta mig langa að leggja mig hart fram á æfingu til þess að gera eða ná veittu stuðning þetta kannski miðar aðeins að hérna, tíund og ellefta skrefi veittu stuðning og veittu endurgjöf á markmið það kannski svona snýr aðeins að þá þjálfaranum eða kannski foreldrum að veist, ok, hvernig gengur æfingu náður á æfingamarkmiðin í dag skilur bara smá feedback og ok, þú veist, af hverju eða hvað fannst þér að gera ekstra vel eða hvað, af hverju heldur þú hafa ekki náði hvað getur gert betur fyrir næstu æfingu eða næstu keppni þannig að fá smá feedback á hvernig gengur veist, ég segi stundum sko veist, ég get ákveðið að hérna, fá, þú veist, segjum six pack hérna fyrir næsta sumar veist, það er nóvember núna og ég hérna, set það sem markmið að það ekki þar með því að ég séðan bara í júní bara litið undir skýrtuna og tjekka hvort sem ég komið sixpack þú verður að fara yfir stöðuna reglulega þú veist, tjekka, ok, er ég að halda mig við mataprógrammið, er ég að halda mig við æfingaprógrammið er ég að gera allt það sem ég búin að segjast alltaf að gera ok, svo, þú veist, kannski sest ég niður einu sinni og það kemur ljósa ég búin að borða pítsu fimm sinnum eina viku því bara eitthvað stórsli það var pítsi vinnunni og svo var hérna, eitthvað Þú veist, þess að reyna að bregðast við því, ekki bara veist, ári seinna, hálf ári seinna ætla að fara að taka stöðun. Taktu stöðuna reglulega til þess að geta brugðist við því ef það eitthvað að fara úrskeiðis á leið. En ok, fyrsta regla hérna að gummi að fyrir næstu glæru, að með sértæku markmið, það miklu betra að hafa sértæk specific markmið, heldur en einhver svona almenn, hérna, ég ætla að gera mitt besta, ég ætla að komast í betra form markmið. Hvað, ég veit til þess að Gummi ekki hrifin af þessum gera sitt besta markmiðum, sko, af því að, hérna, ég veitum kannski leið og búin að, hérna, hitta einu sinni í níuna eða einu sinni í áttuna, hvað áttu búin að eyðileggja sjensiðin á einhverju fullkomni skori, sko. Annað markmið, þetta 100% markmið, Já. Þegar það einu skoti, nákvæmlega, þú búin að það markmið. Algjörlega. Þannig að hafi þetta einn specific. Og helst eitthvað eins og við varum að tala um á hann, eitthvað sem að þú hefur stjórn á. Ég hef stjórn á að fara í gegnum rútínum. Ég sá Astrid skjóta það á hann og hún var svo augljós á rútín eitthvað en á milli skota. Það sem að ég myndi greinlega anda það, hendin var hérna niður, áður með fóst í næstu ör og gerði þetta fyrir öll þrjú skotin sem ég sá að ná hann. Það til dæmis merki um einhvern á rútín. Þú hefur stjórn á að fylgja rútínunni. Alveg sama þú sér að upplifa stress eða pressu eða álag eða leikurinn sem jafn eða þú veist að hinn anstæðingurinn á engan sjens á að jafna þig. Veist, ég samt alltaf bara stjórn á minni hegðun og minni frammistöðu. Þannig að það finnst mér þar á fókusum að vera. En ég sem tek dæmi hérna eitthvað specific markmið að fækka hérna missunum þínum sem þú sért svona
þá horfir á síðustu mót og þú ert með svona kannski meðaltali 2-3 miss kannski í hérna í keppni eða í leik að þá getur verið specific markmið að ég ætla að fækka þessum missum annarkort 1 eða 2 eða bara niður í 0. Það mjög specific markmið. Og til þess að ná því að ætla að vinna markvist í streitustjórnunni, það gera hérna kvíðastökunar aðferðir þrisvar í viku eða 5 sinnum í viku. Og hérna ég ætla að vinna í rútínunni minni fyrir hvert skot á hverja einasta æfing. Mjög specific markmið. En hérna kannski væri betra samt að hafa tengt einhver ákveðin skori heldur en af því að maður alltaf að reyna forðast að gera mistök eins og forðast að hitta ekki. Þú veist sem maður segir ekki hugsa bleikan fíl, ekki hugsa bleikan fíl, þú veist að hugsa maður bleikan fíl, þannig að maður hugsa að klikka ekki, þú veist að einhver líkur á því að klikka, þannig að kannski betra markmið hérna, þú veist væri kannski að frekar að fókusa á ná einhver ákveðin skori. Því að þá ertu í jákvæðan fókus að reyna að standa þig vel, frekar að reyna að forðast að klikka, þannig að það var kannski ekki gott dæmi á mér hana. Og ef við förum á næstu glæru og þá er mjög mikilvægt að setja raunhæfan krefjandi markmið. Þannig að nefna þetta nú nokkuð sem, en ástæðan fyrir því er svolítið þetta hérna að ef að markmiðin eru of létt, þú veist, ef þetta bara eitthvað svona, ég þarf basically bara að mæta og skjóta, þá er þetta komið, þú veist, ég þarf eiginlega ekkert að leggja mig fram. Þá er engin ávíð, þá er engin svona motivation eða viljastyrkur til þess að reyna að leggja sig eitthvað fram því að þess að segja, það eiginlega bara svolítið nóg að mæta. Og ef þau eru of erfir, bara gjössalega ofviða einstaklingin, bara þetta er eitthvað sem ég ræði ekki til. Það er bara, það þarf allar stjörnundar þurfi einhvern veginn að raðast upp í beina línu til þess að þetta gangi upp. Að þá getur komið pirringur, það getur komið reiði, einhverja gremja og það getur dregið alltaf úr sjálfstraustinu. Af því að þú færir meira sjálfstraust þegar þú stendur vel og ert að ná einhverju og gerir hérna ná einhverju sem þessu litlu sem þú sagði þarna ná. Þannig að ef ekkert einhvern veginn gengur upp og þú gera bara klikka að þú nærð aldrei því skori þessu óraunhafa skori sem þú ætlar að ná. Þá kemur þetta pirringur og kemur hérna, getur verið reiði og hvað gerist líka fyrir áhugan, hann getur minnkað aðeins líka. Og framvist að það er oftast verri. Það er svolítið fín lína að milli. Vilt hafa þetta krefjandi? En það verður samt að vera raunhæft kannski líka innan þess tímaramma sem þú gafst þér til að ná þessu markmið. Og ég hérna, ef að á næstu glæru hérna gummi, að þá ef að verum eingöngu fókus á langtímamarkmiði, að það virðist ekki bæta frammistöður. Það fókus á titilinn eða medalíuna eða verðlaunapallinn eða hérna, eitthvað svona, einhverja útkomu. Það verðist ekki að hafa einhver geðvik áhrif á framist. Það er miklu áhrifaríkara að fókusa á þessa færni, þessa tækni sem það er að framkama hverju sinni til þess að hérna, bæta framist. Þannig að en það er ekki þarfum að það niðurstöðu markmiðin að langtíma markmið séu að slæm. Það er motivation á okkar til þess að harka og leggja sig fram og æfa eins og brjálæðingur og mæta á æfingar og hvernig degi og allt þetta. Sko. Við verðum að við niðurstöðumarkmiðin eða langtímamarkmiðin eru hvatinn okkar. Það er það sem okkur langar, hitt er meira hvernig við ætlum að komast þangað. Þannig að þetta er eiginlega svolítið það sem ég var að segja, ég fókus svolítið fram á mér þarna. En ef við erum, hérna, næsta glæra, ef við erum ófókusuð á hérna, þessi niðurstöðumarkmið eða útkomuna, að það getur ítt undir kvíða líka. Það getur ítt undir kvíða og streitur og áhyggjur og einhverja hræðslu í tengslum við keppni. Og það er aftur til þess að undirstrika það hvað er mikilvægt að fókusa á þessi sveigjanlegri markmið sem eru frammistöðu markmiðin og ferilsmarkmiðin. Skiljiði mig hvað ég á við þegar ég segi frammistöðu og ferilsmarkmiðin. Ég veit ég var að fara í skilgreininga það en bara svo þið séu með mér. Þið lofið að spyrja mig eða er eitthvað ólust þar. Sko, ef það væri eitthvað, svona eitthvað eitt nýtt að því að við erum örgulega heyrt einhvern tímann hvað er mikilvægt að setja sér markið. En ef það væri eitthvað sem að ég mætti svona smita í ykkur eftir fyrirlesturinn í dag, væri að þið myndu byrja að setja ykkur einhvers konar æfingamarkið. Og skrifa markmið niður. Það er alveg sama hversu lítilega stóri sem æfingamarkið er. Ég vil bara í staðan fyrir að þið mætu á æfingu, og einhvern veginn eru svolítið bara að fara í gegnum hreyfingarnar og bara kannski
gera bara hvað sem þjálfarinn segir fyrir að gera eða fara í gegnum hérna bara einhvern veginn æfingaplanið og gera bara sama út í hinir þá svona það ólíklegt að að tekur það lengri tíma fyrir hlutina að gerast í staðinn fyrir ef þú mætir á æfinguna með eitthvað æfingamarkmið og áttu koma með eitthvað tilgang þú ert orðin einhver svona man on a mission þú veist ég eitthvað okay ég út að fara að gera það sem þjálfarinn segir mér að gera og svona en ég líka með eitthvað æfingamarkmið en einbeitingin mín verður miklu betri en einbeitingin þín ef að þú ert ekki með æfingamarkmið Þannig að þú byrjar að fá aðeins meira út í hverju einustu æfingu af því að þú ert aðeins meira upp á tánum og einbeitingin aðeins betri og þú þarf að fá aðeins meira út úr þessu. Þetta ógeðslega kraftmikið verkfæri til þess að bæta frammistu og byggja upp hennar að bæta einbeitingin. Og líka fyrir einhvern sem að, þetta ef það næstu glörgum, fyrir einhvern sem að vill þetta bæta sig, bæta framistunina og líka bara ef maður kom með leið eða svona metnaðurinn eða áhugakvötinir aðeins byrja að dvína og maður svona einhvern veginn þetta orðið svolítið einsleitt og svolítið boring einhvern veginn gera sama fyrir einstu æfingar þú veist þá þetta ógeðslega góð leið til þess að byggja smá hérna motivation og smá hérna áhugakvöt og líka bara ánægjum á æfingum og það bara verður skemmtilega að mæta á æfingum þannig að maður Þannig að, og ef við skoðum þetta síðasta punktin, að afreksa íþróttafólk setur sér frekar æfingamarkmið samanborið við íþróttafólk sem nær ekki af mikið mál. Þannig að það virðist vera kerf, það sem einn stór munur á afreksa íþróttafólki þeir sem ná ekki af mikið mál, nákvæmlega þessi punktur að afreksa íþróttafólk frekar að setja sér markmið fyrir hverja æfing. Þannig að ef maður er að hjálpa einhverjum sem langar að ná langt, þá þetta tól þarna til þess að koma sér upp á herra level. Ég, og ég veit að kannski margir sálfræðingar líka bregða stundum á það ráð að hérna halda, að láta íþróttafólk halda einhver svona æfingadagbók, ef við fyrir maður næstu glæru, einhver svona æfingadagbók þar sem þú kannski skrifa markmiðið í niður eða sem ákveðin svona samskipta leið milli skjólstæðings og sálfræðings að hérna ógeðslega góðu leið til þess að halda utanum bara framvinduna sem ákveði feedback á hvernig er að ganga það komnir ógeðslega flottar dagbækur í dag þú veist það að vera með dagbækur sem eru bókstaflega bara með svona kössum þú veist eða hringjum eða eitthvað það sem getur bara hakað í eftir daginn bara hey, stóð ég við það sem ég sagði þetta að gera bara já eða nei það svolítið svona að til þess að halda utanum hvernig gengur Og veistu, ef þú stóðst ekki við eitthvað sem þú sagðist að það gera eða gerðir eitthvað sem var í planinu, að þá kemur kannski bara, getur þú gert fílugall eða kassinni tómur og þá má aldrei gerast að það gerist tvo dagir röð, skilju. Það bara getur verið regla. Bara búa sér til eitthvað sem að hvetur mann áfram. Það þarf ekki að vera eitthvað ógsta flókið. Bara vera með einhverja dagbók eða hafa eitthvað sem ég sjáum þetta. Bara dagbók sem ég alltaf með í hérna, æfingutöskunum mín eða einhvers veginn. Okay. Og hanna aðferðir eins og við talaum á þetta eitthvað mikilvægsta skrefið í þessu öllu að hérna, ég tek sér til dæmi að segjum hérna á milli okkar allra hérna væri bara reisastort fljót hérna, bara vatn með ótrúlega miklum straumi og miðju vatninu hérna, miðju hérna fljótinu væri svolítið stór stein og á steininum eru þrír froskar og sem steini hérna á miðju vatninu eru þrír froskar og þeir eru svona að vega og meta, það eiginlega aðeins og það eiginlega aðeins og langt að stökka á bakkan en þeir eru svona að vega og meta hvort þeir eiga að taka sensin og hérna svo gerist það að tveir froskarnir ákveða að hoppa af stein og þá spyr ég hvað eru þá margir froskar eftir á stein hvað eru margir froskar eftir á stein einn já og það hljóma sem auglustast að svarið en það smá trikk í spurningi á mér því að sko, þeir ákvaðu bara að hoppa þeir eru ekki búnir að hoppa þeir ákvaðu bara ég get ákveðið að gera allt ég get ákveðið að fá sixpack fyrir næsta sumar ég get ákveðið að gera 10 döður uppingar ég get ákveðið að skora 600 stig í bófunni en það allt annað að brjóta það niður í plani ok, hvernig allar að gera því það eitt að ákveða Vist, þá, ef maður ákveður þá þetta bara einhverjum draumar þetta bara einhverjum óskikja skilur sem var eitthvað til mig skilti þarna sem ég var með á fyrstu glæru að a goal without a plan is nothing but a wish.
veist, ef þetta bara einhverju draumar, þú veist, bara eitthvað ákveða að gera eitthvað, þú veist, þá það ekki orðið að einhverju skilvirku markmið, það ekki fyrir þú bara að brjóta það nýja, ok, hvað þú að gera hverju einst æfingu þess að auka líkundar á getur stokkja á bakkan eða náð 600 stigum eða hvað það hvað mestu stig sem þú ná? Veist þú okkur? Það hvað, þú varst 8 ára aðeins? Já. Hvað ertu búin að hafa lengi? 106 á Íslandskeppni. Já, 106. Og í qualification var það Þú veist eins og við vorum að tala raunhæfin krefjandi markmið það væri til þess mjög óraunhæft markmið fyrir því að það ná 600 stigum fyrir lokás. Það bara, það markmið myndi ekki gera neitt fyrir því, sko. Þannig að raunhæft markmið fyrir hann til mis segjum eftir 1 ár, 2 ár 10-12 ára hvað væri raunhæft markmið fyrir hann? Halda áfram að æfa að kaupa sér keppnir Já, já, nákvæmlega það ekki eins og að vera eitthvað tengt stígum kaupa sér æfingabúna hérna, keppniskalla, bóga nákvæmlega og ef við ferum næstu glæru langar að taka líka nokkra púnta sem að ég rekst á í rannsóknum með hvað einkennir lélega markmiðsendur af því að það eru margir sem eru ógeðslega góðir að setja sér lélega markmið sko. En það til dæmis einhver svona neikvæð markmið sem leiða til neikvæðar hugsana eins og þú ert eitthvað hérna, eins og kannski svolítið markmið sem ég á hann ég má ekki klikka, ég má eitthvað vera með x mörg miss hit eða miss í keppni nú fórum aðeins langt og einhver svona ég verð markmið eða ég þarf eða einhver svona eða markmið sem verið byggð á væntingum annar ég ætla að ná þessu markmið til þess að bregðast ekki pabba mínum eða bregðast ekki fóreldur mínum skilur af því ég veit að mamma hefur svo mikla væntinga til mín að ég ná langt í bófimi eða íþróttum skilur að ég í þessu kannski bara til þess að þóknast henni veist, það lélegt markmið það ekki eins svona sterkur motivational drifkraftur eins og eitthvað markmið sem kemur frá mér af því að mér langar ókvist að veist, hvað skemmtilegast við bófimi að dýma? Hvað skemmtilegast við bófimi? Nei, bara skemmtilegt að skjóta örum, skjóta von. Góð tilfinning að hitta í miðinu. Það líka skemmtilegt að bæta sig, sem verða aðeins betri, það þetta líka. En það einmitt eitthvað sem kemur innra með. Maður ekki að gera þetta fyrir peningana, fyrir fjölmiðlaumfjöldunina eða fyrir foreldrana eða eitthvað annað. Þá þarf maður að fara líta inn á því. Léleg markmið eru markmið sem að fókusa bara á niðurstöðuna og kannski til að skjóta einu inn í að það sem virðist einkenna líka afreksíþróttafólk fólk að þeir eru með meira af þessu sem kallast færnihneigð eða færni markmið sem þá verður bara það í stöðum samanburð við sjálfa sig, þeir eru minna að keppa við aðra eða kannski þeir vita meira hvenær við hæfi að keppa við aðra og hvenær ekki. Oftar en ekki í samanburði við sjálfan sig að gera sitt besta, reyna að bæta sitt besta skor eða reyna að bæta sína rútínu eða sínar matarvenjur eða svefnvenjur eða ég reyna hérna, koma mér í betra form eða geta hlaupið hraðar eða hlaupið lengur heldur fyrir ári síðan. Það meira fókusin heldur en til að vinna eða vera hraðar þessi eða betri en ykkur annar. Það ógeðslega mikið atriði og ég held eins og kannski sérstaklega að það eigi við í bófeminni að vera kannski ekki að bera sig saman við ykkur sem að erunni óraunhæft að bera sig saman. Ef þú ert til þegar nýr eða nýi bófimi, þú ert kannski búin að æfa bófimi innan við ár, að þá mjög óraunhæft að vera að bera sig saman við sem búin að æfa bófimi í 5-6 ár. Ég veit að það óraunhæft að bera sig saman við sem væri búin að æfa bófimi í 1-2 ár. Skil. Ef þú ert bara búin að æfa bófimi í 6 mánu, sem er svolítið svona, er ég komin að betri staðhaldurinn ég var fyrir 6 mánu síðan? Það er samanburðin sem mánu fyrir. Er ég að bæta mig? Er ég að verða betri að stilla bóa mín? Er ég að verða betri að stilla sigtin? Er ég að verða betri að, skilur við hérna, að falla ekki saman? Er ég að verða betri í líkamsstöðunum minni, tækninni minni, heldur en ég var fyrir 6 mánuðum? Skilur hvað er að fá? Ná ekki að léleg markmið eru markmið sem að hafa eitthvað forgangsröðun, eru bara einhverja draumar eða vonir, sérst engin aðgerðaráætlun, eru ósveigjanleg, já, með einhverja á hérna ekki glærun áðan að
það mikilvægt að hafa markmiðin sveigjanleg, þú veist, æfa kannski, ef þú verður með markmið að æfa þrisvar í viku, eða þú veist, komast í betra form og til þess að þú ætlar að æfa þrisvar í viku, að það betra markmið heldur en ég ætla að æfa alla mánudag, miðvikudag og föstudag, af því að þú nær síðan ekki að æfa mánudag, þá bara alltaf ónýtt. Bara ég næ aldrei markmiðunum sem ég segist að það ná og ég stend aldrei við planið sem ég segist að standa við og svo framvegis. Og nokkur hérna algeng vandamál og næstu glæðru við markmiðsendingu. Oft tekst ekki að sannfæra íþróttafólk það að setja sér markmið gott fyrir framvistu. Það svolítið það sem ég reyna að gera hérna. Ég vil að þið labbi út af þessum fyrirlestri og fari að setja ekki markmið. Skilum. Ég vil þið fá eitthvað út úr. Það heldur ekki nóg að hlusta bara mig og hafa þetta í hausnum. Það áhrifir ekki að skrifa þetta niður og búa til eitthvað plan. Þá fyrst farið að fá okkur út úr þessu. Þessi fyrirlestur svolítið til að gefa ykkur verkfærin til þess að setja ykkur mark. Það verður alltaf það sem ég myndi vilja að myndi fá út. Selja ykkur hugmyndum að það virkar. Þetta byggir upp sjálfstraust, þetta byggir upp hvatningu, þetta byggir upp einbeitingu, þetta byggir upp frammistöðu, þetta bætir frammistöðu. Þannig að það er mjög mikilvægt að setja þessi markmið. Markmið ekki nógu sértæk en líka algengt vandamál. Ekki nógu spesifík, þetta meira svona, ég myndi ég ætla að gera mitt besta eða ég ætla að komast í betra form eða ég ætla að bæta þoli mitt eða ég ætla að bæta tæknina mína. Hvað það nákvæmlega? Hvernig lítur betri tækni út? Hvernig lítur betra form út eða betra þoli? Það einhver ákveðin 50%? Það að geta hlaupið 10 km á undir 40 mínútur með undir 30 mínútur? Hvað nákvæmlega betra form að þínu mati? Ekki að gumma mati eða mínu mati, að ykkar mati, hvað felur þessi bæting að þetta markmið í sér nákvæmlega. Of mörg markmið snemma, of þung kannski líka í byrjun, tekst ekki aðlaga markmiðin sín, veist, ok, ef það eitthvað að breiðast út á, við setjumst niður hérna okkur reglingum fundum til þess að fara yfir þetta, eða gummi hjálpar ykkur að halda utan markmiðin einhvern veginn, að geta þá brugðist við ef það eitthvað að fara út af. Mistekst að átta sig á einstaklingsmuni, að það sé einstaklingsmunur í frammistöðu í einbeitingu, í sjálfstrausti, í andlegum styrk og svo frammeðis. Þannig að við þurfum að setja okkur markmið sem koma innra frá okkur, ekki að vera að bera okkur saman við einhverja aðra. Og eitthvað sem að klikkar mjög oft þessi skortur og eftirfylg. Ok, ég set mér markmið í byrjun og margir sem gera það, setja sér markmið sem kannski jafnvel bara góð, en svo ekkert farið yfir markmiðin reglulega. Tveggja vegna fresti eða fjara vegna fresti, mánaðarlega eða eitthvað. Erum við búin að vera að halda okkur við prógramið, ég búin að vera að tjekka henni í dagbókina á hverju kvöldi eða ég að skýta bara á mig á öllum sviðum. Ok, hvað getur gert þess að bregðast við því? Þannig að fara yfir stöðun og reglulega. Og svo hérna í lokin að þegar þið eru að setja ykkur markmið núna eftir þennan fyrirlestur að þá vilja þið hafi þetta, hafið þið heyrt þessa smart markmiðsetningu ára, smart markmiðsetningu. Stundum bætt við þessu auka S í henni lokin, ég gerði það núna, sem þetta sjálfsbrotti hérna neðst, af því að það ógeðslega mikilvægt að markmiði komi frá ykkur sjálfum. Ég veit alveg að gummi getur hjálpað ykkur, skilur með við ykkar getust í ósliðis, hvað þykir raunhæft markmið fyrir ykkur, hvað þið megi búast við, hver getur verið hugsanlega bakslug og hvað erfiðleikar getur komið upp, sem þið getur síðan notað til þess að undirbúa okkur undir það. Gummi getur hjálpað, en markmiði verður sér alltaf að koma frá okkur sjálfum. Þið verður að skuldbinda ykkur til við að ná þessi markmið. Ég verður tilbúin til að leggja eitthvað á mig til þess að ná þessi markmið. En ekki nóg að koma bara frá gumma eitthvað sem að hann telur raunhæft markmið fyrir ykkur. Þið verður að hafa eitthvað að segja hvað markmiðið ykkar er. Það mjög mikið. Já, það bara. Það gott stundum að hafa þjálfarinni. Þannig að nokkur hluti svona búin að koma hjá. Hafa þau specific, hafa þau mælanleg. Ég vil geta sagt hvenær ég búin að ná markmiðan og hvenær ekki. Ef markmiðið 10 dauðar uppbyggingar, annarkvort getur 10 dauðar uppbyggingar eða ekki. Fyrir annarkvort ég búin að ná að skjóta 500 stigum eða ekki. Það bara mjög mælanlegt markmið. Það betra markmið heldur en að ég ætla að bæta skorinn mitt. Hversu mikið ætlar að bæta, hversu lítið ætlar að bæta, segðu mér nákvæmlega hvað það ætlar að bæta það mikið. Athafna miður sem snýra þinni hegðun, það verður eitthvað sem að þú hefur stjórn á, þú hefur stjórn á þinni hegðun, athöfn hegðun.
verða að vera raunhæf kannski ef ég fer aftur í aðtana með að þetta þá ekki háð frammistuðu annara þetta ekki háð því að einhver annar gerir eitthvað þetta eitthvað, þetta hundarvast undir minni stjórn eitthvað sem ég þarf að sýna og ég þarf að gera eins og mataræði, ég stjórnaði hvað ég borða ég stjórnaði hvernig ég sef, klukkum hvað ég fer að sofa klukkum hvað ég vakna hvernig ég æfi, hversu margar aukaæfingar í viku ég geri og svo framvegis raunhæf, við getum sagt raunhæf en krefjandi hérna líka svo tímamöðu þá er við ég vil að við segjum nákvæmlega hvenær ég ætla að ná þessu markmið ætla ég að ná því núna fyrir áramót ætla ég að ná því fyrir næsta mót hvernig næsta mót hérna heima okay, og svo innanfélagsmót og þriðið daginn, það nóg að vera. Sex móti þessum mjög. Já, ok. En það kannski geta markmiði verið þá bara einhver mánaðar markmiði eða það getur verið mitt fyrir eitthvað næsta stórmóti eins og Norðurlandamóti eða Evrópumóti eða verið með einhverja einstæningarna sem verið í svona landslíshópunum. Að ég vil að við segjum nákvæmlega hvenær ég ætla að ná þessu markmiði. Þá getur, það getur verið langtíma markmiði fyrir eitthvað mót á næsta ári, skammtíma markmiði er að ná einhverju ákveðin á einhverju móti sem næstu viku. Markmiðsetning bætir framvistuðu ef hún vel gert. Það svolítið þráðurinn í gegnum þetta. Þannig að, og það spurning hvort að hérna, þið hafi ekki eftir hennar fyrirlestur aðganga þessum glærum, það fyrirlesturinn kemur inn. Jó, við sendum þeim bara alltaf og sendum þeim þetta og ég var jafnvel að vera bara með hérna sendum þetta alltaf að byggja um að horfa á þetta og taka svo bara fjallfundi eitthvað með Q&A. Nákvæmlega. Að hérna, það verður með hérna enn þetta fyrirlestur og þetta ekki skynir. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Og einmitt líka, þeir sem eru þá að horfa á hana fyrirlestur núna heima á upptöku, en líka ef það eitthvað spurningar, þau vilja hafa samband við mig persónlega. Bara sendið með lín. Það bara, ég hef fengið þann heiður núna að vinna með fullt af bófum með fólki í gegnum kannski svona síðasta árið, einu og hálfu árið kannski. Já, þú gerust fjórum svona meira fólki að vinna hérna. Já, í raunin. Þannig að... Sem við allt fólk sem er í landsliðum sem koma. Ég svona komin aðeins inn í því og ég sé ekkert orðið kannski, ég get ekki titlað með enn á þetta bók fyrir mig sérfræðing langt í frá sko og maður hafi eins og tvis að skoðu og búa en maður er farin að kynnast íþróttinni mun meira og maður svona farin að þekkja helstu kannski svona andlegu vandamálin sem að einkenna bófum eins og maður rekst ofta á þetta fyrirbæri hérna target panic og þetta sem við rættum að þessi síðasta fyrirlestri líka Það ýmislegt þetta getur komið upp á. En varandi fyrirlesturinn í dag eru einhverja spurningar. Síðasta glæran eitthvað sem er óljóst eða óskýrt. Allir geðvægt spenntir að fara að setja sér markmið. Ég myndi vilja að prófið að setja ykkur markmið. Prófið að reyna að hafa markmið eitthvað aðeins betri heldur en einhver gömul markmið sem þið setja. Það er kannski læst 1-2 punkta en að eitthvað hvernig markmið mitt getur verið betri. Það er ekkert endilega heldur, ég veit að við erum hérna, með félestur í bófumisindinu. Það er ekkert endilega margt með tengt bófuminn sérstaklega. Og minn gummi skáma mörglega og allt tengist bófumi. Ef þið eru í skóla, þeir eru einhverju starfi eða eitthvað, einhverju langar að ná meiri árangri í einhverju. Þetta smartmisendingakerfi, þetta fengið úr bara viðskipta heim. Þetta bara frækt líkan sem hann var búið til í tengslum við eitthvað stórfyrirtæki, hvað sem kom með. Það er bara yfirfært yfir á íþróttir, það er bara þetta notið í hvaða situation sem er. Þannig að ef að áhugi er til þess að bæta framistöðinu sína að ná meira áhugi, þá er þetta bara verkfæri sem er hægt að nota. Þannig að ég hveti ykkur til þess að setja ykkur markmið, hún viti hvað þetta hefur góð áhrif á sjálfstraust og áhugakvöld og framistöð, þannig að akkur ekki. Ef það engar spurningar, þú mátt líka spurði með það eitthvað. En ef það einhver spurningar, við getum líka að tekið eins og segir eitthvað Q&A kannski í seinna þegar fólk er búið að... Ég sko ekki þegar maður reyna að hafa næsta fyrirvæsti bara á hérna að fjartum. Já. Þetta eru meiri mæting á okkar fjartum sem þetta er náfist. Já. Við erum öll hérna eiginlega fólkið svona
Við erum ekki að íþrótta típa þessu, við erum komum mætistóð, við erum akkur að staðan. Við erum spiltið heimægjóttir og brosaðir. Þú erum við gefur ekki að lúk. Já, en herrðu. Við viljum frekar setja ein heim og horfa eitthvað og ekki segja neitt og ekki verið sviðskjöldum. Já, en ég ætla þá bara að þakka fyrir mig. Takk kærlega að þið sem mættuð og þið sem eru að hlusta þetta heima. Þannig að þangað til næst. Sjáumst. Klapp!